Türkistan'ın ırgesinde kuruluş materialların dayındaydı zavut iske qosıldı. Jana kasıbırın temir beton önümderin şıqaradı. Kuruluşu karkındı ömür için jana zavutta jana teknologiya qoldanıladı. Narıqta önümge degen sürans öte joğarı. EKP Group 878-ші жобасының құны 1 миллиард тұрады. Оның тең жартысы инвестордың өз қаржысы есебінен, қалғаны жеңілдетілген несиемен жүзеге асқан. Жаңа жұмыс орнында 20-ға жуық азамат тұрақты жұмыспен қамтылды. Жобаның келесі кезеңінде мамандар саны тағы артпақ. Ол кезде шығарылатын өнім түрлері 10-ға дейін көбейеді. Бізде осы Түркістан қаласында 310 гектар жеріміз бар. Бізде тек қана біз жер береміз арендаға. Инфрақұрылымдар дайын тұрады. Бізде 58 жоба бар облыс бойынша. Түркістан облысының индустриалдық аймақтарында жалпы құны 32 миллиард теңге құрайтын 44 жоба іске қосылды. Нәтижесінде 2368 жұмыс орны ашылды. Биыл құны 4.2 миллиард теңгені құрайтын 246 жаңа жұмыс орнын ашумен 6 жобаны іске қосу жоспарлануда. Қазіргі таңда 793 миллион теңгеге 2 жоба іске қосылып отырса, 36 жұмыс орны құрылды. Жалпы өнеркәсіп өнім көлемін 22 жылдың қорытындысымен 751.3 миллиард теңгеге жеткізу жоспарлануда. Ескендір Ертай, Ердәулет Сағындық, Аймақ ақпарат агенттігі.